Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg txhua txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua no. Hnub no zoo siab uas kuv Ntxhee Yees yuav rov los muab ib zaj tham pem los yog ib zaj neej neeg coj los tham pub rau peb tsoom phooj tsoom ywg txhua txhua leej txhua tus nyob saum huab saum cua no tau nrog kuv mloog. Ho los nrog kuv mloog thaum pib txog rau thaum xaus seb nws ho yuav xaus zoo li cas. Zaj tham pem ntawm no tau sau tuaj ntawm ib tug niam tais hais txog peb tsev neeg puag thaum ub uas peb nyob rau sab Xam Ces. Thaum lub sij hawm ntawd peb nyob rau sab Xam Ces, thaum ntawd kuv tseem yog ib tug ntxhais hluas nkauj, kuv tsis tau yuav txiv, kuv tseem nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv nyob. Tab sis peb nyob rau sab npab npab noj kawg li, nyob rau sab teb chaws Xam Ces los yog hais tias nyob rau sab Xav Thoov Xam Ces puag sab yuav mus rau sab Nyab Laj lawm. Thaum ntawd kuv yog ib tug ntxhais hluas nkauj, kuv nrog kuv niam kuv txiv lawv nyob lub teb chaws ntawd lawv cav cav hais tias muaj muaj poj ntxoog kawg li, muaj muaj dab muaj tsov kawg, muaj muaj poj ntxoog. Thaum lub teb chaws ntawd ces lub teb chaws tseem tsis tau zoo, lub teb chaws tseem muaj muaj poj ntxoog kawg li. Kuv nrog kuv niam lawv nyob muaj ib hnub peb mus ua teb ces peb mus ua teb txog tom teb, peb muab cov kawm su coj los khuam rau ntawm ntoo ces peb pem ua teb tag lawm. Peb mus ua teb tag lawm ces ib chim ces peb los txog ua cas peb cov mov mas nws yeej ntuag tas li. Cov hnab uas yuav muab ntim mov thiab cov nplooj uas yuav muab ntim mov ces nws ntuag tag ces pheej mus tsuab mov coj los noj, ua mov poob dawb vog tej ntawd li. Ua cas ua li no los tau ob zaug rau peb ces peb mus ua teb nws pheej ua li no. Tab sis mas luag tej yeej teb chaws yeej hais zom zaws hais tias peb lub zos ntawd yeej muaj muaj tej yam tsis zoo, yeej muaj muaj poj ntxoog los yog hais tias nws zoo li ntawd. Ces yus los kuj ntshai ntshai thiab. Ces muaj ib zaug peb mus ua teb, peb mus ua teb ces peb muaj peb peb leej plaub leeg xwb, peb mus ua teb ces hnub ntawd peb kuj rov qab mus ua teb, peb mus peb muab peb cov kawm los yog peb cov mov ntim nyob rau hauv cov hnab thiab cov nplooj. Peb rov qab muab coj mus tso rau qhov qub ntawd. Ua cas peb mus ua teb chim peb los txog los yeej rov qab zoo li qub ntawd thiab. Muab peb cov nplooj coj los dua tag, ho muab mov mas tsuab mas poob cuag li cas nyob hauv tej av li. Ho muaj muaj ib co hneev taw me me aiv zoo nkaus hneev taw me nyuam yaus, tab sis qhov tseem ceeb tiag peb los twb tsis coj me nyuam yaus mus li thiab twb tsis muaj me nyuam yaus li. Ua ob peb zaug li no rau peb, ces peb kuj ntshai ntshai thiab. Peb ntshai ntshai ces ua cas tau ob peb hnub tom qab peb ho mus ua rau ib tug niam pog lawv cov teb. Peb nrog ib tug niam pog lawv mus ua lawv cov teb nyob rau peb lub zos ntawd mas cov neeg yeej tsis tshua tau luag li nyob rau xyoo ntawd. Cov neeg tsis tshua tau luag li los ces pais teb los yog tias nyob tom tej ntug zos ces lawv yeej ua rooj vag, lawv yeej ua rooj vag thaiv rooj vag quas yom, lawv yeej ua rooj vag quas li ntawd. Niaj hnub ces peb ho mus ua rau niam pog lawv cov teb ces peb kuj ntim mov thiab, peb kuj ntim zaub ntim mov thiab. Ces peb coj mus ces peb tus niam pog lawv cov teb ntawd mas yeej muaj tsev nyob, nws tsis nyob rau, nws tsis tau coj tej zaub tej su ntawd coj mus khuam rau tom tshav puam li. Thaum peb ua peb cov teb ntawd lawm, peb mus ua tus niam pog lawv cov no ces nws kuj muaj tsev nyob, ces kuj coj cov kawm mov su thiab tej zaub noj ntawd coj mus tso rau hauv tsev. Tab sis peb mus tso zaub tso mov tag rau hauv tsev ces peb mus ua teb. Peb ua teb ib hnub ces txog hnub qaij nrus ces peb tshaib plab ces peb los noj su. Peb los noj su ces peb los txog rau hauv tsev. Peb los txog rau hauv tsev ces ua cas peb cov zaub uas peb nqa mus ces nyob rau hauv lub lauj kaub muab txawb rau ntawm lub txaj. Los txog ces zaub los kuj muab tsuab ua poob cuag dab tsi rau ntawm tej txaj. Ho mov los yeej muab mov tsuab, mov mas hnab mas ntuag tag, ho ho nplooj los ntug tag li ntawd li. Ces peb kuj ntshai ntshai tas zog thiab. Peb kuj ntshai ntshai ces lub sij hawm ntawd ces thaum ntawd kuv los kuj yog ib tug uas hlob tag nrho rau kuv cov viv ncaus thiab. Ces peb thiaj li hais rau tus niam pog ntawd hais tias, peb twb mus ua teb peb zaug ua ke lawm, nws pheej zoo li no xwb ces cia hnub no yog hais tias tseem rov qab ua li no thiab ces kav liam ces peb tsis txhob ua teb tsaus ntuj tso peb khiav los tsev no. Ces tus niam pog ntawd kuj hais rau peb hais tias, ua li ntawd los ua li ntawd, tsis tau luag thiab ces cia peb khiav mus tsev tso, lwm hnub los yog lwm lub sij hawm peb mam rov qab tuaj ua dua. Ces thaum ntawd ces peb los yeej yog ib pab ntxhais xwb ces kuj nrog tus niam pog ntawd mus ua rau nws daim teb xwb ces peb thiaj tau khiav los tsev. Ces kuj los nyob nyob tau ib xyoos tom qab no, thaum ntawd kuv ho mus yuav txiv, kuv mus yuav txiv ces kuv tus txiv wb ho los ua lub neej, wb los ua lub neej ces zaum no, tab sis kuv mus yuav txiv los kuj tseem mus yuav txiv nyob rau hauv lub zos hauv thiab nyob nrog rau peb ib lub zos hauv xwb. Kuj tsis mus yuav deb thiab los kuj yuav rov qab rau hauv zos xwb ces thaum no kuv yuav txiv los tau ib xyoos, ces tom qab no kuv kuj muaj ib tug me nyuam, kuv muaj ib tug me nyuam ces kuv thaum xub kuj hnov luag tej tham xwb, tiam sis mas cas thaum ntawd lub sij hawm ntawd ces kuj ho yog yus tiag tiag lawm thiab. Kuj ho yog yus tiag tiag lawm thiab lawv yeej cav cav tias peb lub zos ntawd mas yeej muaj poj ntxoog heev li. Tiam sis lub sij hawm peb hnub mus ua teb ntawd ces peb yeej pom li ntawd tiag tiag li, yeej pom, yeej tsis pom kiag tus ees los muab mov noj, tiam sis yeej los saib yus tej zaub tej mov ces nws yeej txawv txav tag li ntawd li. Ces kuv ho, tom qab no kuv ho tau mus yuav txiv, kuv mus yuav txiv ces kuv ho mus tau ib tug me ab los, kuv tau ib tug me ab ces thaum no kuj tau li ib tog xyoo ntau lawm, kuv tus me ab los nws kuj loj lawm thiab nws kuj tab tom yuav txawj mus kev, kuj tab tom yuav txawj mus kev ruj ris thiab ho tsis tau txawj thiab, tab tom yuav pib txawj mus kev. Thaum no ces muaj ib hnub ces kuv kuj tsis nyob hauv tsev lawm thiab, kuv tsis nyob hauv tsev lawm thiab ces kuv muab rau kuv ib tug muam zov, kuv muab rau kuv ib tug muam zov. Ces thaum no kuv ho mus txiav taws lawm, kuv mus txiav taws lawm ces kuv mus txiav taws los txog, ces kuv mus txiav taws los txog peb ho los noj mov. Peb los noj mov thaum ntawd kuv tus me nyuam tseem nyob ua si nyob rau nraum zoov nraum maum kaum xwb. Peb noj mov ces kuv tus muam ntawd zov kuv tus me nyuam ntawd ces nws kuj tsis nco qab saib kuv tus me nyuam ntawd lawm thiab. Ces peb lub teb chaws ntawd ces yeej yog lub teb chaws uas txaus ntshai kawg nkaus li. Ces tib pliag ntshis xwb ces kuv kuj tsis nco qab, kuv kuj tsis nco qab ceev faj hais tias tsis nco qab saib kuv tus me nyuam ntawd los yog saib kuv tus me ab ntawd lawm thiab. Kuv kuj xav hais tias ntshe kuv tus muam ntawd yuav saib kuv tus me nyuam ntawd zoo zoo lawm thiab. Peb noj mov tag ces thiaj nrhiav kuv tus me nyuam ntawd ces kuj nrhiav tsis tau li lawm. Nrhiav tsis tau li lawm lauj, nrhiav tsis tau li lawm, nrhiav qhov twg los yeej nrhiav tsis tau. Nrhiav rau tej neeg duab zog seb puas muaj neeg nqa kuv tus me nyuam ntawd los yeej tsis muaj neeg coj mus, yeej tsis muaj neeg nqa li thiab. Nrhiav rau txhua txhua txoj hau kev los yeej tsis muaj neeg nqa li. Thaum no ces kuv txhawj heev li, kuv txhawj thiab kuv nyuaj siab heev. Ces peb ho taug kev mus nrhiav rau ib txoj kev mus ua teb ntawd kuj deb tsawv lawm thiab. Ces thaum no peb nrhiav mus txog deb deb tom ib tog kev, ces muaj ib pab thaum ntawd tab tom yuav tsaus ntuj lawm thiab. Hnub twb qaij nroos puag tid lawm, hnub twb yuav poob lawm. Ces cas kuv tus me nyuam cia li mus nyob puag tom kev, cia li nyob rau puag tom ib tog kev, ces cia li mus quaj quaj rau puag tom ib tog kev xwb, ces muaj ib pab niam tais lawv pem ua teb los thiab. Thaum no peb twb tsis tau mus nrhiav pom tus me nyuam no. Ces pab niam tais no los tom teb los ces lawv los pom kuv tus me nyuam no quaj quaj nyob rau tom kev. Ces lawv txawm xav hais tias tej zaum ntshe yog kuv mus ua teb los yog kuv mus txiav taws tej rau nram tej qab ke los yog kuv mus qhov twg lawm cas tus me nyuam ho mus nyob ntawd. Ces lawv hais tias ua cas nws ho tuaj nyob ntawd no, ces lawv cia li muab nws puag los. Lawv cia li muab nws puag los ces nws puag los txog tau ib nrab kiag no ho ntsib peb. Ho ntsib peb tab tom mus xyuas, peb tab tom mus nrhiav, peb tab tom mus nrhiav kuv tus me ab no, tab tom mus nrhiav kuv tus me nyuam no. Ces peb mus nrhiav tau nws ces lawv ho muab puag los txog ntawm kev ces lawv hais rau kuv hais tias, ua cas kuv ho tso kuv tus me nyuam mus nyob rau tom kev es yog ua cas? No ces kuv txawm hais rau lawv hais tias tsis yog li ntawd, tsis yog kuv tso mus nyob tom kev, twb yog hais tias peb yeej tseem nyob sawv daws nyob rau hauv tsev, kuv tseem tso kuv tus me nyuam nyob rau nraum zoov nraum mus kaum xwb ces kuv tus muam tseem zov kuv tus me nyuam xwb. Ces peb tseem noj mov ces xav hais tias ntshe nws saib tus me nyuam no, tab sis ib nyuag pliag ntshis xwb tsis nco qab ces tig nrhiav ces tsis pom tus me ab lawm xwb. Thaum no ces mus ntsib lawv puag los ces kuv txais nkaus kuv tus me nyuam ces kuv mas ntshai tshaj plaws li lauj. Kuv ces quaj tshaj plaws ntshai tshaj plaws rau tus me nyuam ntawd li hais tias yog ua li cas es me aiv tag npaum li no es cas leej twg ho yuav muab coj mus tau li no. Nyob rau lub teb chaws no, xyoo peb nyob no ces txaus ntshai kawg li na. Txaus ntshai kawg li, ces thaum no kuv mus nrhiav tau kuv tus me nyuam no, ces kuv muab kuv tus me nyuam no coj los tsev. Ces tau ob peb hnub tom qab ces kuj muaj ob tug ntxhais pais tom teb. Pais tom teb ces kuj pais ua teb txog tav su, ces pais nqa dej nram hav dej. Pais nqa dej nram hav dej na has kuj tseem pom tej tug txawv txawv thiab, pom tej tug txawv txawv uas xws li yog kuj zoo nkaus ib yam li neeg tiam sis kuj ho tsis yog neeg thiab. Ces thaum no ces kuv ob tug muam ntawd, ob tug ntxhais ntawd los kuj ntshai tas zog li thiab ces ob tug ntawd mus txog nram hav dej ces pom ib tug zoo nkaus ib yam li ib tug me nyuam ntxhais tiam sis kuj ho zoo nkaus li yog neeg thiab zoo nkaus kuj ho tsis yog neeg thiab. Ces nkawd hais tias kom txav cia rau nkawd ce dej no ces cia li ploj ntais lawm thiab lauj, ces nkawd cia li nrhiav tsis tau nws lawm thiab lauj. Ces thaum no nkawd los kuj ntshai tas zog, ces nkawd kuj cia li khiav los pem tsev teb no lawm thiab nkawd kuj tsis nqa dej li thiab. Nkawd kuj tsis nqa dej li thiab ces nkawd khiav los txog pem tsev teb no, ces nkawd thiaj tias, Nyob zoo li no no ntshe wb yuav tsis tau luag lawm, ntshe wb yuav tau mus tsev. No ces ob tug ntxhais no thiaj li tsis tau luag ces thiaj li khiav los tsev lawm thiab. Ces nyob rau xyoo ntawd ces ob peb xyoos peb nyob rau peb lub zos ntawd ces kuj yog txaus ntshai kawg nkaus li. Txaus ntshai tshaj plaws, txawm peb mus ua teb ntim zaub ntim mov tej los yeej ua li ntawd tas li rau peb xwb. Ces ua ua li no los rau tom qab no, ces peb ho nyob nyob los tau ib ntus kuv tus me ab ntawd ho twb loj loj lawm. Ces mam li xyov yog ua li cas cia li ntsiag zuj zus ntsiag zuj zus thiab, ces cia li ho tsis hnov muaj tej tshwm txheej uas muaj poj ntxoog los yog hais tias muaj tej neeg zoo li ntawd lawm. Ces kuj thiaj li nyob ntsiag to los txog rau niaj hnub niam no lawm thiab xwb. Tab sis txog rau thaum lub sij hawm ntawd ces peb lub zos ntawd kuj yog txaus ntshai kawg nkaus li na tsoom phooj ywg na. Kuv zaj neej neeg los yog zaj dab neeg no muab tham los xaus li no xwb. Lwm lub sij hawm los yog tias lwm lub caij nyoog uas muaj caij muaj nyoog peb mam ho rov los tham dua thiab mam ho rov los sib ntsib dua nawb.